Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb txog kev ua Facebook tau nyiaj yom. Zoo ib yam li peb muaj npa ham txog ntawm peb tus Facebook, kuv yeej muaj npa ham txog qhov no thiab yom. Yav tas los kuv kuj muaj npa ham txog qhov no thiab, tej zaum nej kuj muaj ib txhia kuj muaj npa ham ib yam li kuv thiab. Qhov npa ham ntawm Facebook no no ces mus tshawb hauv YouTube tsis tshua muaj na yom, rau qhov tias kuv mus tshawb ntau zaus, mus tshawb ntau lwm lawm nws tsis muaj rau hauv YouTube. Ntawm qhov no tej zaum nej ib txhia nej kuj muaj npa ham yam kuv thiab, zoo yam li tias koj mus nkag rau tom Facebook es koj tus Facebook nws ho tsis tawm ib yam li lawv qhia hauv YouTube no na yom. Koj mus saib ces lawv tus Facebook ces lawv cia li taum mus rau tom nab Facebook tod ces nws cia li nkag mus tau lawm xwb na yom. Tab sis mas koj tus Facebook koj taum mus li cas los nws nkag mus tsis zoo ib yam li lawv tus no na. Ces qhov no kuv los qhia vib thi keb khaim rau peb yom. Ua ntej ces peb nkag mus rau hauv Facebook yom. Peb nkag mus rau hauv Facebook no ces peb mus rau dab tsi, tom yus lub, yus qhov no, tom yus lub, yus lub nab tom no yom. Peb nkag mus rau hauv yus phaj na. Thaum peb nkag tau mus li no lawm ces peb mus kiag rau ntawm, peb mus kiag rau ntawm peb qhov no xwb yom. Peb mus nkag kiag rau ntawm qhov no na. Tus no ces yog kuv tus Facebook uas kuv yeej tab tau lawm ces nws thiaj li muaj ib yam li nej pom, yam li nej pom qhov no, nws muaj kab ntawv no lawm na yom, nws muaj kab ntawv xiav xiav no lawm. Yog li ntawd, thaum peb nkag los es hais tias nws tsis muaj li no no na yom, nws tsis muaj kab ntawv no, tias nws tsis tawm ib yam li lawv ua no na, ces kuv hnub no kuv yuav los qhia peb keb khaim qhov no na. Ib yam li tias kuv yuav muab kuv tus Facebook no thom tawm yom, es kuv mam li mus qhia tus uas kuv tsis tau nkag los rau qhov no na. Kuv tsis thom ne yom, kuv cia li xab lav kiag xwb yom, rau qhov tias kuv cia li xab lav kiag xwb, kuv tus Facebook no nws yeej nyob qhov no lawm. Tus no no ces yog tus uas kuv tsis tau keb khaim no na. Tus no yog tus uas kuv tsis tau keb khaim txog ntawm qhov ntawd. Yog li ntawd thaum uas peb nkag los mus rau ntawm no lawm no ces peb mus rau tom peb tee tom no na yom. Mus rau ntawm peb tee ntawm no. Peb tee ntawm no no ces peb nkag mus tau rau ntawd ces nws yuav tawm nab, peb nab no los yom. Ces peb mus rau ntawm qhov ntawm no xwb. Peb mus rau ntawm qhov ntawm no na. Ok, thaum peb nkag los mus li no no ces peb los txog rau qhov ntawm no na yom, ces nws yuav tsis tawm ib yam li phov tas na, nws yuav tsis tawm ib yam qhov phov tas, nws yuav tawm qhov tias phwj pais nyas story no yom, nws yuav tawm qhov no los xwb. Ces qhov no ces yog peb tso phaj rau ntawm peb cov duab xwb, ces nws yuav tawm ntau ntau peb qho los ib qho keb khaim ib qho peb tee. Ces peb mus saib cov lawv qhia hauv no ces lawv pheej yuav qhia tias kom peb mus rau ntawm peb tee no no xwb yom. Peb nkag mus rau ntawm peb tee no saib seb zoo cas yom. Ok, tam sim no peb nkag los mus txog rau ntawm peb tee no no ces nws zoo yam li no na. Lawv ib txhia mas lawv pheej qhia hais tias nws pais taum rau ntawm tus ab Hmoob no na yom, tus ab Hmoob no na. Ces tej zaum mas lawv tus ab Hmoob mas nws nyob rau saum tej no na, nyob rau puag no, puag theem saum no na tus ab Hmoob no. Tab sis mas kuv li no ces nws ho tawm rau hauv no na. Ces peb mus saib yom. Tus ab Hmoob no no ces tam sim no ces lawv sau rau ntawm no nws tias เปิดโหมดมืออาชีพ na yom, เปิดโหมดมืออาชีพ ces tam sim no ces tus no nws piv lawm na yom, nws piv li no lawm ces tam sim no nws tawm zoo yam li tias plooj plooj no ces nws tsis tawm tshiab tshiab yam li cov saum no na. Yam li cov saum no ces nws siv tsis tau na, koj txawm koj yuav ua li cas los koj yeej ua tsis tau ib yam li lawv ua yom. Ces qhov uas peb yuav ua tau no ces peb thom rov qab mus yom, rau qhov tias peb mus saib cov lawv qhia YouTube ces lawv yuav los txog ces lawv cia li nkag xwb, ces lawv yuav tsis qhia txog qhov thom no, txog qhov tias peb yuav pawj ntawm no na yom, peb yuav pawj ntawm peb lub no na. Peb yuav pawj peb lub no, ces peb ib txhia ces peb pheej muaj npa nham txog qhov no ces peb pheej qhib tsis tau qhov no ces peb thiaj pheej ua tsis tau Facebook ib yam li lawv es kom yuav mus ua tau nyiaj yom. Yog li ntawd peb nkag mus rau saum qhov no, thom rov qab no yom, thom rov qab. Ok, peb rov qab los rau ntawm peb lub nab tab no. Peb yuav ua li cas peb thiaj li yuav qhib tau qhov no no na yom? Qhov no ces peb txhob txhawj na yom, hnub no yog tias nej leej twg tau los saib txog ntawm kuv daim no no ces ho pab tiv tas kuv thiab yom. Yog li ntawd kuv yuav qhia hnub no kuv yuav qhia kom ntxaws ntxaws rau peb. Yog li ntawd thaum peb nkag los txog rau qhov no ces peb yuav mus daws qhov ntawd ces peb tsis tas pais rau qhov twg li na. Tsis tas pais rau ntawm ib yam li lawv hais, koj tsis tas pais rau ntawm peb tee no li na, ces peb cia li nkag mus rau qhov no xwb yom. Nkag mus rau qhov ntawm nws muaj lub xauv no na. Peb nkag mus rau ntawm qhov no xwb yom. Peb nkag kiag pais rau qhov no na. Ok, peb nkag kiag mus rau qhov no ces thaum tawm los li no lawm no ces peb yuav nkag mus rau qhov twg thiab yom? Peb txhob mus rau hauv no yom. Ib yam li tias hauv no na, peb txhob mus rau hauv kab hauv no, rau qhov tias kab hauv no no ces nws qhia vib thi qhia tias kom yus saib yus cov duab profile ntawd xwb na yom. Ces peb yuav mus rau qhov twg thiaj li zoo? Peb yuav mus keb qhais qhov ntawd ces kuv qhia kiag peb mus keb qhais qhov ntawd xwb yom. Tej no, tej no, tej no ces peb tsis tas kov thiab, qhov ntawm no peb tsis tas kov li. Yog li ntawd peb mus rau ntawm lub nruas phoo no yom. Peb mus rau ntawm lub nruas phoo no. Peb mus rau lub nruas phoo no na. Nkag mus rau hauv. Tam sim no ces nws yuav tawm qhov ntawm no los, nws yuav tawm kab ntawv no los. Thaum tawm kab ntawv no los lawm no ces peb cia li mus taum rau kab ntawv no xwb yom. Ok, peb mus taum rau kab ntawv no. Ok, thaum nws tawm li no los ces peb mus taus loo xwb yom. Thaum peb mus taus loo tau li no lawm no ces peb thom tawm na. Peb thom tawm. Ok, peb tawm lab npaum kiag na yom. Ok, ces peb rov qab nkag mus, rov qab nkag mus seb zoo cas. Kuv tus puas tas ces yog tus no, tus no yom. Ok, rov qab nkag pais. Ok, thaum peb nkag kiag rau los li no lawm no ces peb ho rov qab mus rau qhov twg? Pais rau qhov qub no xwb yom, pais rau qhov qub no xwb es peb yuav mus saib peb lub nab profile ntawm seb nws tawm li zoo li cas los lawm na. Ok, nkag kiag mus rau hauv peb lub nab profile xwb. Thaum uas peb nkag mus rau tom peb nab profile no lawm ces nws yuav tawm li qhov qub phov tas los xwb na yom. Tej tug mas tej lub mas nws cia, tej lub mas nws tawm tsis tawm li no, tab sis mas tej lub ces nws ho tawm li no. Ces yog tias thaum nws tawm li no xwb no ces neb nas rau peb tias peb txhob Peb txhob txhawj qhov no yom, peb mus nkag rau tom peb teev no. Thaum peb mus nkag rau tom peb teev no no ces peb yuav pom tawm ib yam li lawv cov lawv qhia qhia rau peb ua lawm no na. Peb mus nkag rau tom peb teev no. Ok, thaum peb nkag rau tom peb teev no ces peb los mus saib. Npaj no ces peb los mus saib qhov tias peb li pom tawm ib yam li lawv li no na yom. Zoo ib yam li ntawm qhov no na yom, ntawm tus ab Hmoob no na. Ces puag ta ces nws pom tawm, nws tawm plooj plooj na thiab nws tawm ib co ntawv no ntau na. Ces zaum no ces peb qhib tau ib yam li puag ta ces nws tawm li no na, nws tawm kiag ib yam li lawv li os. Zoo ib yam li cov lawv qhia qhia ib txwm koj saib hauv YouTube lawv qhia qhia lawm. Tab sis kuv tus ab Hmoob ces nws yeej nyob hauv no, ho lawv ib txhia ces ab Hmoob nyob rau saum tej saum no no na yom. Ces kuv tus ab Hmoob mas nws nyob rau puag hauv no. Ces peb nkag kiag mus rau hauv tus ab Hmoob no xwb yom. Ok, peb nkag mus rau hauv tus ab Hmoob no. Peb nkag mus rau hauv tus ab Hmoob no ces peb tsuas los pawj xwb yom, peb tsuas los pawj cov no xwb. Ces peb nkag kiag mus rau ntawm qhov pawj no. Ok, thaum peb nkag mus rau qhov no ces peb cia li taum qhov tias thav pais no xwb yom, qhov thav pais no. Ok, taum pais. Rov qab mus dua ib lwm ntxiv thiab. Ok, thaum peb los rau qhov no ces nws yeej tawm rau qhov tias xa tha la nab no, xa tha la nab ntawm lub ntiaj teb no na yom. Nws yeej tawm qhov no los lawm ces peb cia li nyem thav pais xwb. Yog tias nws tawm los rau zoo ib yam li no na, nws tawm los rau hauv tej no na, es yog tias nws los txog rau qhov kam nod tun eej no, tias muj no na yom. Ces thaum uas peb tab peb tus Facebook no yom, qhov no mas kuv neb na ib qho, thaum peb tab peb tus Facebook ntawd no ces tej zaum ces peb ho muab tab tau rau qhov ntawm muj no, ho tej zaum ces peb ho muab tab rau qhov tun eej no, no ces nws thiaj li tsis tawm ib yam li lawv li no na. Ces qhov puag ta peb mus keb khais ntawd no mas yog peb keb khais kom nws ho los tawm rau ntawm qhov saum xa tha la nab no, ces tam sim no yog tias nws nyob rau qhov no ces peb cia li nkag kiag mus rau qhov thav pais no dua xwb thiab yom. Qhov puag ta peb mus keb khais ces peb twb keb khais tau li no ces peb cia li mus taum rau qhov thav pais no. Ok, thaum no ces peb yuav, cov no ces peb tsis tas mus taum saib li lawm ces nws yuav tawm qhov yws yas hauv no los rau peb na yom. Qhov yws yas hauv no na, yog tias nej li tawm ua phas xas Askiv tej no los yog tias tawm ua ntawv Thaib tej no no ces nej mus mam li mus saib raws yog cov no xwb yom. Kuv li tawm ntawv Nplog ces kuv yuav qhia mus raws li ntawv Nplog xwb. Ces peb taum mus qhov yws yas no. Ok, thaum nws tawm los li no lawm ces peb cia li nyem thav pais xwb yom. Ok, thav pais. Qhov no ces tsis tas mus saib lwm qhov li rau qhov tias qhov no mas lawv qhia, lawv yuav qhia rau peb, lawv yuav qhia rau peb vib thi tias thaum peb los nkag los rau ntawm es qhov no ces lawv yuav a nub nyaj tej no rau peb xwb na yom. Lawv a nub nyaj tej no rau peb siv, rau peb siv ua kom tau nyiaj xwb na yom. Ces peb tsis tas los mus saib cov no li. Ok, peb thav pais xwb. Ok, thaum thav pais kiag no ces, thaum thav pais li no ces nws yuav tawm li no los, yuav tawm txog ntawm peb lub nab tab, nab profile no thiab cov no. Yog tias thaum nws tawm los es nws tsis muaj tus maim thwj no no ces peb tsuas ntaus maim thwj rau xwb yom. Tab sis yog tias nws muaj tus maim thwj li no lawm no ces peb los mus, peb txhob nyem rau qhov thav pais no lawm no. Npaj no no ces peb ho nyem los mus rau qhov tom no lawm na. Peb nyem los mus rau ntawm qhov skip no na, skip no. Ok, ces peb tsuas taum mus rau qhov no xwb yom, qhov no xwb. Ok, taum pais. Ok, tam sim no nws los txog rau qhov no lawm no ces peb los mus saib, peb los mus saib cov hauv no, cov hauv no yog cov lawv muab cov lais kas rau peb. Lawv muab yog peb plaub yam lais kas, plaub yam lais kas rau peb ua no na. Yam thib ib ces qhov no, yam thib ob, thib peb, thib plaub. Thaum uas peb taab los mus txog rau qhov no ces tsuas tiav li no xwb. Facebook ces mus daws, vib thim daws yus nab profile kom yus mus ua tau ib yam li lawv ua no ces nws tsuas tiav li no xwb yom. Tom qab no kuj ua tsaug rau sawv daws saib los txog.